Felly 3b, dwi wedi mynd yn ôl fyny at y graff i ddangos be bydde fi'n gwneud. Ffindio 13, so mae 6 sgwar i fyny o 10, achos o'n i'n cysgu yn cyfri fesol 2 sgwar. A wedyn mae'n dangos wedyn yn glir. Rhowch ein i fewn, reit? Defnyddiwch bremesur a pensil, reit? I ddangos eich gwaith. Rhaid gofyn bod yna rhyw gyfrifiad, mynd o'i le. Dangoswch lle ydych chi'n cael y data yma i'r arholwg. Okay. Ydych chi wedi gwneud hynna, ydych chi wedi gweld bod chi wedi bod yn 20 metr. 20 metr, sori, ar gyfer 30 milltir yr awr, ac yn 10 metr ar gyfer 20 milltir yr awr. Right? Wedyn, ydych chi'n sgwrio lawr yn enwan, ydych chi'n sgwennu lawr wedyn, sgwennu bod pellter stopio. Pellter stopio. Ar 30 milltir yr awr. Yn 20 metr. A wedyn y pellter stopio sydyn 20 milltir yr awr. Chi'n gweld o'ch graff yn 10 metr. Okay. Felly pellter stopio yn haneri. Wel, llawer iawn o waith rili am ddau bag, dydi? Wch chi weld hyn? Rhai marcio yn haws yn gyfeiriol. Haneri. A wedyn, tu allan i'r ysgol yn lleihau'r risg o llywed, felly llai tebygol. O wrthdraw wrthdaro. Dyna ni. Alright, a dyna diwedd 3b.